محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. ДоӀанна жоп луш йолу меттигаш, хьолаш, хенаш, цунах дерг дуьйцуш дара вай. Ткъа иштта цу доӀанна жоп луш долчу хьолашах ду дикачу доьзалхочо шен дений-нанний деш долу доӀа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу цу хьокъехь: إذا مات الرجل انقطع عمله إلا من ثلاث. Стаг велча, цуьнан ерриге Ӏамал дӀахецча кху дуьнен чуьра. Кхин кху дуьнен чохь, кху дуьнен чуьра цунна кхочуш дика дац цхьа а, إلا من ثلاث, кхо хӀума доцург. Кхаа хӀуманах дика кхочур ду цуьнга, кхин цуьнга кхача кху дуьнен чуьра хӀума дац цуьнга. ХӀун ду уьш кхоъ? Церах хьалхара дерг хьахийра Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: صدقة جارية, лелаш долу сагӀа, лаьтташ долу сагӀа. Ахь цкъа дан ма деллехь, дӀа ма деллехь, дӀадолуш доцуш, наха цул тӀаьхьа хенаца, хен йохалла пайда оьцуш лаьтташ долуш, ахь делла долу сагӀа. Хи даккхар хуьлийла, маьждиг дар хуьлийла, иштта цу тайпа долу, я хан чохь наха пайда оьцуш лаьтташ долу хӀума. Иза ду цуьнан и веллачул тӀаьхьа цу хӀуманах, цо бух дитина долчу, цо дина долчу цу хӀуманах наха пайда мел оьцу, цунна дӀакхочуш лаьттар дерг, цунна пайда хуьлуш лаьттар дерг. Иза а ду цхьаъ. ШолгӀа, أو علم ينتفع به, я наха пайда оьцуш долу Ӏилма а ду. Цо ша Ӏамийна долу Ӏилманца нахана бина болу пайда, яздина долу жайна, хьехна долу дарш, цунах наха хен йохалла мел генна а дӀа пайда мел оьцу, цунах ял хӀокхунна схьа а кхочуш. Иштта цу юкъара ду, я цу юкъа доьду и Ӏилма даржор а, и Ӏилма Ӏамийна пайда ахь ца бинехь а, цу агӀор пайда хьоьга ца бабеллехь а, и Ӏилма Ӏамийначо деш дерг а, иза нахана ахь дӀакхачадар, ахь иза даржадар. Кху замангахь а къаьсттина баккхий аьттонаш цу хӀуманна, аца интернет чухула ахь даржийнарг, масала, иза интернет мел лаьтта, и цу чуьра агӀонаш мел ю лаьттар долуш. Ткъа цунах пайда оьцучо, цунах пайда мел оьцу, мел хан-зама еха дӀаяхарх, цунах пайда адамо мел оьцу, хьуна цунах и даржийна волу, хьуна цунах ял схьа а кхочуш. Иштта динехь цхьа нийса доцург ахь довзуьйтуш хуьлийла ахь и даржийнарг. Нахана и нийса доций девзина, нах цунах юха мел кхета, нахана и довза мел девза, хьуна цунах хьо веллачул тӀаьхьа мел еха заманга и дӀадодахь а, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна цунах ял схьа а кхочуш. И шолгӀа дерг дара. Цул тӀаьхьа хьахийра Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоалгӀа: وولد صالح يدعو له, дика доьзалхо, цо кхиийна волу дика доьзалхо, цуьнан доӀа деш волу. И ахь кхиийна волу дика доьзалхо, ийманца, динаца ахь кхиийна волу и доьзалхо, цо хьо веллачул тӀаьхьа хьуна деш долчу доӀанна жоп луш, я цо хьуна деш долчу доӀах хьуна иза эхартахь, хьо хьайн каш чохь воллушехь, хьуна иза дӀа а кхочуш, хуьлийла хьо дикачу хьолехь я вочу хьолехь, башхалла яц, амма хьуна муьлхачу хьолехь хилча а цигахь оьшуш дерг дара-кх иза, хьуна новкъа доцург, хьуна совнах доцург дара-кх иза. Хьо дикачу хьолехь валахь а, хьайн даржехь лакхаволу хьо, хьо вочу хьолехь валахь а, цуьнан доӀанашкахула цкъа дикачу хьоле воьрзу-кх хьо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма-дийццара: «إن الرجل لترفع درجته في الجنة». Ялсамани чохь стаг, стаг аларх зуда а ю цу юкъа йодург, стаг валахь, зуда ялахь, Цуьнан дарж АллахӀа лакха ма доккху, даржангахьа АллахӀа хьала ма ойбу ялсамани чохь цхьаъ. فيقول: أنى هذا, цо тӀаккха хотту цецволий, хӀара мичара ду шена? Мичара даьлла шена? ХӀара болх мичара кхаьчна шена? ХӀокху дарже кхача ша дина хӀума ма дац, хӀокху дарже муха кхаьчна ша, олий, цу лайно, цу стага, цу зудчо хотту АллахӀе. فيقال, тӀаккха цуьнга жоп ло: باستغفار ولدك لك, хьан доьзалхочо хьуна гечдар дехарца кхаьчна хьо кху дарже. Хьан доьзалхочо дуьнен чохь волу цо хьуна деш долу доӀанаш кхачийна хьо кху дарже, олий жоп ло цу хьан дена, нанна, цу эхартахь, цу ялсамани чохь, цу даржангахь уьш лакха а бохий. Иштта дара ахь и дика доьзалхо кхиор. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхира кхузахь: وولد صالح يدعو له, дика доьзалхо цунна доӀа деш волу аьлла. Доьзалхо ца элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доьзалхо кхиийчхьана хуьлуш дерг дацара, дика кхио везаш вара иза. Дика кхио везаш вара иза, нийса кхио везаш вара иза, динаца кхио везаш вара иза, элчан суннатаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхио везаш вара иза, динаца марзо йолуш кхио везаш вара иза. Ахь иштта кхиийча бен ма, ахь иштта кхиийча бен ма, хьуна доӀа дийр долуш и хила а ца хуьлу. Цо хьуна доӀа дан, хьоьца бала кхочуш, хьуна сагатдеш и хила а ца хуьлу, цхьаммо хьахийча вай до матта тӀе дирзина, матте марзделла лелаш долу, хьайн да я нана, я кхин муьлхха а велларг хьахочу хенахь, Дала гечдойла цуьнан, олий, олуш долу и дешнаш, иза доӀанца бала болуш, я цуьнан гечдарца сагатта волуш олуш а дац. И матте дирзина долу дешнаш ду уьш, иштта Ӏадате дирзина, наха лелош дерг. Иза хьуна цуьнах ахь олуш долу цу дешнашах жоп хир ду ала, я иза цу веллачун, цу хьан ден, нанна я кхин волчун ахь олуш далахь а, цуьнах пайда бер бу ала а генара хӀума ду. Ахьа цхьа даггара олуш доцуш, цхьа цуьнца бала болуш олуш доцуш, и хьахийча иштта нахана Ӏадатехь лелаш ма-хиллара аьлла, ахь дӀа олуш долу, Дала гечдойла цуьнан олуш долу и дешнаш, и дац и пайде долуш долу доӀа. Пайде долуш долу доӀа, и хьайн да-нана дага а деана хьуна, цаьрца хьан бала а кхаьчна, церах хьан дог лазина, цара хьо кхиор, цара хьайца хьегна болу бала, кхин хӀумма ца хилча, кхин хӀумма ца хилча, уьш вон да-нана хиллехь а, суна тӀехь долу хьакъ Далла гергахь а, ас царна дӀадала дезаш долу хьакъ а, со цаьрца дика хилар ду, ткъа дика хила суна хӀинца бац уьш дуьнен чохь, дуьнен чохь бацахь а, сан хьакъ тӀера долуш дац, аса царна диканца доӀа дар ду, аса церан гергарлонаш леладар ду, аса церан доттагӀашца гергарлонаш леладар ду, аса со царна тӀера сагӀина хӀума луш хилар ду, таро ялахь хьаж-Ӏумрат царна тӀера деш хилар ду, аьлла цу кепара хьоьца бала кхача, ахь дика кхиийна хила везаш ву и доьзалхо. Ахь динаца кхиийна хила везаш ву и доьзалхо. Ахьа элчан суннатаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиийна хила везаш ву иза. И ден-ненан, цу ден-ненан хьакъ девзар долуш, и ден-ненан хьакъ лардийр долуш кхиийна хила везаш ву ахь иза. Цу кепара ахь кхиийна вацахь, тӀаккха хӀокхахь вуьйцуш волу доьзалхо, кху хьадисехь вуьйцуш волу доьзалхо ца хуьлу и хьан верг. Кху хьадисехь вуьйцуш волу и хьуна пайде хир волуш волу доьзалхо, и хьуна доӀа дийр долуш волу доьзалхо, я цо дича а хьуна жоп цуьнан хир долуш волу доьзалхо ца хуьлу иза. Ахь дика кхиийна доьзалхо и валахь бен. ТӀаккха хаттар хӀораммо шега дила дезаш долу, дукхах болчу дайша-наноша шайга хӀотто дезаш долу хаттар: вуй ас сайн доьзалхо дика кхиош? Вуй ас сайн доьзалхо Делан динаца кхиош, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатаца кхиош? Вуй ас и, вуй ас и суннатаца, элчан суннатаца, Делан динаца кхио? Сайна я хаа мукъане хаий суна иза? Сайна ца хаахь, и хууш йолчу метте вахийтина а, мел къахьоьгу ас, мел бала кхочуш сан, мел саготта ву со цу хӀуманна, Делан динаца хӀара сайн доьзалхо кхио сайна пайде хилийтархьама. Ойла йича, чӀогӀа тамашийна хӀума ду, чӀогӀа тамашийна хӀума ду, дайша-наноша сагатдеш дерг, и доьзалхо ишколе вохуьйту хан тӀе а кхачале дуьйна сагатдеш хуьлу, и муьлхачу ишколе вохуьйтур ву, муьлхачигахь цуьнан дика хир ду, муьлха меттиг цуьнан воле хир ю, мичахь цуьнан дика Ӏемар ду, муьлха меттиг цуьнан пайде хир ю алсам, цуьнан сагатдеш хуьлу, цуьнан тӀаьхьа а волу, и лара а до, Ӏуьйранна шен хеннахь тӀаьхьа ца вуьсуьйтуш, и вига везахь, ша хьала а гӀоттий вуьшта, Дела кхайкхаран, Дела кхайкхаран ламазан гӀотташ воцуш волу доьзалхо ишколе вига, хьала а гӀоттур ву хьуна иза мел Ӏуьйранна и далахь а, цу и юха цӀа вало, тӀаьхьа а гӀур ву хьуна цуьнан ша рузбане ца вогӀушехь. Ас дерригенна хан карайо хьуна цуьнан вуьшта, Делан динан хан яц, рузбан хан яц, ламазан хан яц бохуш ша лелашехь а, цу тайпа долчун хан а карайо хьуна цуьнан и дерриге, цуьнан кара а до хьуна цо дукха леррина, лара а до хьуна. Аса цу дуьненан гӀуллакхаш дара уьш дерриге. Ас кепара ахь кхиош волу и доьзалхо хьуна эхартан цхьанна кепара пайде воцуш, ма дийцахь, кху дуьнен чохь цхьанна пайде воцуш кхуьу хьуна иза дӀа. Кху дуьнен чохь цхьанна хьуна бале волий, кху дуьнен чохь цхьанна пхийттара воллуш хьуна дуьхьал волий, хьан цхьа а дош ца дуьсташ и кагдина а бен, ахь цхьа а хӀума аьлларг и кхочушдеш хьуна ца гуш, ас кепара хьуна дуьхьал волий, дӀахӀутту, тӀаккха вуьсу, тӀаккха вуьсу дохко волий, я хьере хуьлий, ца хета тӀаккха а дохко вала, шен бехк а ца хета, ша цхьа нийса дина а ца хета, и дерриге хьуна ца девзарг дара-кх иза. И дерриге хьуна довза дезаш хилларг дара-кх иза хьалхе дуьйна, хӀинца довза хьо тӀаьхьа а виснарг дара-кх и дерриге. Ткъа и доьзалхо ас кепара дуьненан гӀуллакхан, цуьнан тӀаьхьалонна ваха, цуьнан тӀаьхьалонна дика ду суна ца хилахь а шена хилчхьана, цхьа гуттар а дика долуш дас-нанас олуш дерг. Суна ца хилахь, суна пайде ца хилахь а, шайна бехар бу-кх, со дӀаваьлча, тхо дӀадевлча баха безаш бу-кх уьш, шайна баха хир ду-кх царна, цхьанхьа дешийтича, цхьанхьа болх бан меттиг. И дерриге хила дезаш ду, дешийта а деза, цу тӀехь терго ян а деза, балхаца а, вахарца а, и ваха Ӏамадан, и дерриге хила дезаш ду. Амма дицдан дезаш дац, и ваха везаш вуй веллачул тӀаьхьа, мелхо а бакъ долуш долу дахар и веллачул тӀаьхьа дуй, баккъал долуш долу и ваха везаш долу дахар и веллачул тӀаьхьа дерг бен дан а доций, иштта бен, аццехь дерг бен и дан а доций бакъ долуш долу дахар, кху дуьнен чохь долу дахар АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара, иза цхьа ловзар, иза цхьа эрна хан яйар бен дац, иза цхьа кӀезиг хан чохь дӀадойр дерг а бен дац. Иза цу АллахӀана хьалха хӀиттича, мел вехира хьо аьлла, вайх муьлххачуьнга АллахӀа хаьттича, вай эр дерг ду иза, вай цуьнан хадор болуш болу мах, дийнахь я ах де дара техьа иза. Де дара техьа ас цу дуьнен чохь даьккхинарг, я ах де дара техьа, кхин хан яцара ас цу дуьнен чохь яьккхинарг, вайх муьлххачо эр долуш, 20 шаре, 30, 40 шаре, 60 шаре, 100 шаре ваьллачо эр долуш, мелхо а хьалха заманчуьра 1000 шаре бевллачара эр долуш, 1000 шаре бевллачара эр долуш, де даьккхира те ас цу дуьнен чохь, я ах де дара техьа, и кхин ца даьккхина ас, кхин ца ваьхна со цу дуьнен чохь. А цига дӀакхаьчча, и ду тӀаккха бакъ долуш долу дахар, АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара. И ду тӀаккха хьо даиманна а ваха дезаш долу дахар, цкъа а чекхъе йоцуш долу. Ткъа де я ах де бен хьуна меха хетар доцуш долчу дахаран ахь ма-гатдара, ах сагатдиний ахь, цуьнан баккъал долуш долчу дахаран, даиманна а цуьнан ваха везаш долчу дахаран, цуьнан гатдиний ахь и са, и са ахь цуьнан гатдича, и пайда хьуна цунах, хьуна а цхьаьна хуьлуш бара хьуна. И пайда цунах цо деш долчу диканах а бара хьуна цунах пайда хуьлуш, цо дийр долчу ламазах, и динехь цо лардийр долуш долу хӀуманах, цо муьлхха а дийр долуш, кхочушдийр долуш суннатах хьуна ял яр хуьлуш, да-нана хьо хиларх терра, хьоьх схьадаьлла дика и хиларх терра. Амма и хилар совнах, и хилар совнах ахь дика и кхиийча и доьзалхо, цо хьуна деш долу доӀа, цу доӀанах хьуна жоп а хуьлуш, цу доӀанах хьо ялсамане кхочуш, цу ялсамане хьо валахь а, АллахӀа хьан дарж лакха а доккхуш цу ялсамани чохь, хьо даржангахь хьала а ойбуш, хьуна мичара ду а ца хууш, хьуна цул тӀаьхьа жоп а луш, хьан доьзалхочо, ахь дика кхиийна волчу доьзалхочо хьуна дина долу доӀа дара-кх иза. Хьан доьзалхочо хьуна дина долчу доӀанах кхаьчна-кх хьо кху дарже. И доӀан цо, цу де хьуна доьхуш долчу гечдар дехаре, цуьнан жоп делла айбина-кх хьан дарж, кху ялсаманехь хьал аьлла, хьуна жоп лур долуш, оцу кепара хьуна пайде волу, и ахь дика кхиийна волу доьзалхо, амма и оцу кепара дика кхио саготверг ца караво-кх хьуна кӀеззиг бен. Ца караво-кх хьуна цу тайпа шен доьзалхочуьнца саготверг, и дика, и динаца Ӏамо, и динаца кхио, цуьнан саготверг ца караво хьуна кӀеззиг бен. Я и саготверг, и саготта муха хир ву, цуьнан и дин шена девзаш а ца хилча, и динехь дерг и нийса кхио цуьнан шена хууш а ца хилча, тӀаккха хууш дацахь, и хуучий ахь и доьзалхо дӀавалар, хьалха замангахь дикачу наха деш ма-хиллара, шен доьзалхо жима воллушехь, жима воллушехь шен доьзалхо дикачу нахе дӀалора цара. Дикачу нахе дӀа муха лора аьлча, иза карахь лийр велахь, цуьнга хьажалахь олий ца лора. ХӀара хьайна бичча вай, хьайна хьадалча вай, хьайна гӀуллакх деш, хьайна чу горгам хьакха, хьайн ког била, хьайна хьалхара нуй хьакха, лелайо хӀара доьзалхо, хьоьгара пайде дерг Ӏем, хьоьгара нийса дуьнен чохь лела Ӏем, нийса кхиийна и кху дуьнен чохь, шена пайде хир вара-кх и эхартахь, дуьнен чохь а, дуьнен чохь шена а пайде хир вара-кх иза, олий шен доьзалхо дӀалора иштта. Ткъа вайна ца лаьа, вайна ца лаьа цу кепара дӀаваларам вай дуьйцур дац, иза-м дийца а ца оьшу, вайна ца лаьа кӀирнах цкъа дарсе шен доьзалхо вахийта, кӀирнах шозза дарсе шен доьзалхо вахийта, пӀераскан дийнахь цкъа рузбане шен доьзалхо вало, вайна ца лаьа, вай йиш яц. ХӀунда яц? И школехь ду доьзалхо, юкъара баха йиш яц. Йиш хуьлу хьан уьш цхьана кхечу хьанахь хьайн гӀуллакхе воьдучу хенахь, цхьана садаӀа воьдучу хенахь, цхьана хӀорда тӀе воьдучу хенахь, цхьана гергарчаьрга воьдучу хенахь, цхьана хьошалла воьдучу хенахь, цу хенахь ма хуьлу хьан йиш. ХӀан, иштта дукха юкъара бийлина, хӀинца кхин бовлийта йиш йолуш бац. И дукха юкъара рузбане бохуш юкъара бийлина буй хьан доьзал? Муьлхачу дикачу хӀуманна юкъара бийлина бу хьан доьзал, хӀоттанехь хаттар? Ца хуьлу хьуна цу тайпа дерг, карор дац хьуна. Карор дац хьуна цу тайпа дерг. Дуьненан хӀуманна юкъара бийлина хуьлу, хӀинца Делан гӀуллакхан, Делан динан, шен эхартан и юкъара вийлийта йиш яц. ТӀаккха кхана и доьзалхо хьайна дуьхьал ваьлча, ахь бехк ма билла. Ахь бехк ма билла. АллахӀан дуьхьал вала кхиийна волу хьайн доьзалхо, АллахӀа бохург кхочуш ца дан кхиийна волу хьан доьзалхо хьайна муьтӀахь волуш хир ву моьтту хьуна? Хир вац, цкъа а бакъ доцург ду иза, хила йиш йоцург ду иза. АллахӀан муьтӀахь хила ахь кхиийна воцуш волу доьзалхо хьуна муьтӀахь ву аьлла хир ву иза? Хьо мила ву? Хьо мила ву? Хьо цу АллахӀан даржехь ву, я цу АллахӀел лакхара верг ву хьо? Мила ву хьо? Мила ву хьо? Делал дуьхьа вегахь мила ву хьо? Вац цхьа а хьо. ТӀаккха цу АллахӀана ца хуьлуш волу и муьтӀахь, цу АллахӀан муьтӀахь хила ахь Ӏамийна воцуш волу и доьзалхо кхана хьуна дуьхьал ца вала йиш яц. И хьайна дуьхьал ваьлча, хьо дохьо цунах цец ма вала. И хьо цец вала, баккъалла а хьо цец вала, нагахь кхана хьайна дуьхьал ца валахь. Ахь цу кепара кхиийна волу доьзалхо хьайна дуьхьал ца волий, тӀаккха валахь цунах баккъалла цец, цец вала меттиг и бу хьуна. Амма хьайна дуьхьал ваьллера аьлла, хьо цхьа а цец вала меттиг бац, ахь ма кхиа варра ву-кх. Ахь ма кхиа варра ву-кх хьан доьзалхо. Ахь кхиийна вацара иза, къа хета суна Ӏуьйранна сатасале, набарх са муха воккхур, 15:30 валлалца, цуьнан ламаз ца дича къа хуьлуш ма дац аьлла, ахь тӀехула дохуьйтуш долу ламазаш. Амма ишколе ваха-м ца хета хьуна и къа. Ишколера юкъара вита-м ца хета хьуна и къа. Цкъа а цунах къа хета, ишколера цӀахь-м ца вуьту ахь иза, наб еш кӀадвелла ву иза, са муха воккхур ву иза, къа хета суна цунах аьлла, и са-м ца воккхуш вуьтий, ишколе вахаза-м ца вуьсу хьан доьзалхо цкъа а. Амма вуьсу хьан доьзалхо хийлаза, дукхаза вуьсу хьан доьзалхо ламазан хьал ца Ӏош ву, цунах къа а хетий. Ткъа мичахь ду и бакъдолуш долу къахетар? И къахетар дац. Бакъдолуш долу къахетар, мел гӀо ахь и жоьжахатех хьалхаваккхар. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». АллахӀа Къуръан чохь дара хьоьга деш долу кхайкхар. Даха шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш, цу жоьжахатех хьалха даха и догӀмаш, бохура хьоьга АллахӀа. Цу жоьжахатех хьалха ца ваьккхира ахь иза. Цу жоьжахатех и вогуш вуй, и вогур вуй, цу ламаз цо дитарца хьайна хуъушехь, и хьайна девзашехь, жима ву къа хета аьлла тӀехдалийтира ахь. Жима ву тахана-м. Тахана-м цо и ламаз дисарх цуьнан къа яздина а хир дац, ворхӀара ваьлла и валахь а. Амма ахь хӀинца ворхӀара ваьллачул тӀаьхьа дуьйна цуьнан марза ца динарг, 15-ра ваьллачул тӀаьхьа цо дан дийр дац. АллахӀа цхьа ша цунах къинхетам бина, АллахӀа цхьа ша кхечу бахьанаца и нисвина, и ша ийманаца чӀагӀвелла и дӀахӀоьттина цо лар ца дахь, вуьшта дукха хьолахь хуьлуш дерг цо лардийр дац. Цо лардийр дац, цундела хийла дукха дайша-нанойша хуьлуш долу арз ду цу тӀехь. Хийла дукха дай-наной хуьлуш долу арз ду нисса цу хӀуманна тӀехь. И жима волуш ша ца йина йолу терго, хӀинца 15-ра вала волавелча, цуьнан терго ян гӀерташ, ламаз ца до, ва тӀаьхьа ваьлла лелаш ву ша, ламаз дайта гӀерташ, и ламаз хала до, ва ца лаьа и дан, карах ца долу шен доьзалхочун. Цхьа а вац бехке, хьо ву, хьо ву бехке, цуьнан жима чохь дуьйна и марза ца дина волу. Жима чохь дуьйна цхьана кхечу хӀуманца марзонаш йолуш кхиийна волу и доьзалхо, тахана 15-ра ваьллачу хенахь, ахь уггар наб марза еллачу хенахь, хьалагӀатта ламаз де аьлча, ахь хӀун ламаз дуьйцу хӀинца? ХӀинца ахь хӀун ламаз дуьйцу хӀинца? Ма яхахь кожа, ца оьшу цунна хӀинца хьан ламаз. ХӀинца ахь ша марза виннарг оьшу цунна. ХӀинццалц ахь шена диттина долу, ахь ша марза веш дӀадан гӀиттина долу, шен телефон чохь шен ловзарца, шен ара чу вийларца, шен кхидолу самукъаца, цуьнца ду цуьнан самукъа дерриге, ламазаца дац цуьнан, Къуръанаца дац цуьнан, иштта кхидӀа долу динаца долчун царна дац цуьнан, хӀорш хӀинца цуьнан дазло, хӀинца цуьнан хала хуьлу, ахь нуьцкъала дайта дезаш хуьлу, ахь букъ ма берзийнехь ца деш хуьлу цундела. Хьо тӀаьхьа ваьлла лела дезаш хуьлу, хьан са гатдан дезаш хуьлу, амма са ахь жима чохь гатдинехьара, хӀинца хьо дог паргӀат хир вара, хӀинца ахь гатдан дезаш хир дацара. И дерриге ахь гатдеш долу са, 5 шо кхаччале юкъахь доьзалхочуьнца ахь яйина йолуш йолу хан, ахь хьегна долуш долу къа, и ду хьуна дерриге. 5 шо, 5 шо доьзалхочун кхаьччул тӀаьхьа хӀинца хьо тӀаьхьависна. ХӀинца хьо тӀаьхьависна цуьнга и динаца долчу хӀуманца и марзо, и ламазан марзо, и цуьнан дин агӀо цуьнан бух хӀоттабан хьо тӀаьхьависна доьзалхочунна 5 шо кхаьччул тӀаьхьа. Хийла дукхаза, хийла дукхаза нахера, дайшка-наношкара хезаш дерг ду, шен доьзалхо цхьа 7 шаре ваьллачу хенахь, 7 шаре ваьллачу хенахь са ма волий доьзалхо, хӀинца муха нийса, хӀун дан деза ша кхио, хӀун дан деза ша, хӀун лело деза ша. ХӀинца хьо дика тӀаьхьависна. ХӀинца хьо дика тӀаьхьависна, ахь бехк ма бира, 7 шаре кхаьчнехь доьзалхо, 5 шарал тӀехваьллехь доьзалхо тӀаьхьависна. Уггар доьзалхочун бух буьллуш долу, цуьнан бух хӀоттош болу бух, иза 5 шо кхаччалц йолуш йолу хан ю. 5 шо кхаччалц цуьнан хӀоттийна болу бух буй, аса бух тӀехь дӀавоьдуш ву и доьзалхо хӀинца кхидӀа. Амма и бух боха а бина, и бух кхин кхеллина цига ботта, иза чӀогӀа хала ду. Далуш хӀума дуй аьлча, дан луш муьлхха хӀума ду, амма чӀогӀа хала ду-кх. И хала хила, ахь цу тӀехь хьоьгур дуй къа, и далуш хӀума хилар ца хилар кхин хӀума дара. И далуш хилча, ахь хьоьгур дуй цу тӀехь къа, хӀунда аьлча 5 шо кхачале йолуш йолу хан муха яра цуьнан? Хьо дӀадийцичхьана ваьллера, хьо гайчхьана ваьллера, ахь дукха дерг дийца а ца эшара, ахь хьайна тӀехь масал гайчхьана ваьллера, хьо хаза хьехар дичхьана ваьллера, хьан мохь хьекха а ца дезара, хьан етта а ца дезара, хьан шеха а ца дезара, кхерамаш тийса а ца дезара, хӀума хаза дичхьана ваьллера, ахь дуьйцучух Ӏехадала бен ца хаьара цу доьзалхочун. Ахь дуьйцург коьрта чу дӀаяздале бен кхин цуьнга сацалуш дацара, хӀара нийса дуй, даций къесто цуьнан хаа а ца хаьара, 7 шо кхаьчча цуьнан хууш долу. И дерриге цуьнан хаа а ца хаьара, оццул атта долчу хан чохь ахь ца кхиийна волу доьзалхо цуьнан ца хьегна долу къа, хӀинца 7 шо кхаьччул тӀаьхьа ахь дуьйцург, и нийса дуй, даций къестор долу, цул тӀаьхьа ахь бохург къобалдан ца дан, шен лааме вирзина волу доьзалхочуьнца, и хӀинца нисваха аьлча, и хӀинца кхето гӀерташ ахь хьоьгур ду къа, хьоьгур ду ахь. Хьайна хаьа хьуна, айхьа хӀун хьоьгур ду, я маццул хьоьгур ду. Къа хьегар аьлча, и къа хьегча а бен хуьлуш вац и дика доьзалхо. Къа баккъалла кӀадлуш, баккъалла цу хӀуманна хан а йойуш, доккха цхьа дакъа хьайн хенах цу хӀуманна дӀа а луша, хьега дезаш ду и къа, нагахь дика доьзалхо хьо везаш валахь. И дика доьзалхо, динаца волу доьзалхо, АллахӀан муьтӀахь волуш волу доьзалхо, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь волуш волу доьзалхо, кхин а лууш, юха иштта волу и доьзалхо хаалахь, уггар хьалха хьуна муьтӀахь хир вуй, уггар хьалха куьйгаш тӀехь цо хьо лелор вуй, уггар хьалха хьуна халахетарна кхоьруш ларвийр верг цо хьо вуй, уггар хьалха цо сагатден верг хьо веллачул тӀаьхьа хьо вуй, хаалахь, ахь цу кепара кхиийна волуш волу доьзалхо. Амма юха хаалахь, чӀогӀа коьрта ду хьуна и иштта волу доьзалхо, ахь юург луш, я юург латтош, юург мерг тӀеюхург латтош, цу хӀуманна сагатдеш, дийнахь 10 сахьтехь болх беш, цу хӀуманна къа а хьоьгуш, цу хӀуманна хан дӀа а луш, ахь кхиийна волчу доьзалхочух хуьлуш вац хьуна цу тайпара волу доьзалхо цкъа а. Мелхо а цу тайпа волу доьзалхо, цу тайпа волу доьзалхо хьо везаш валахь, и ахь кхио везаш ву, къа а хьоьгуш, кӀадда а луш, дог эцаш, и хьайн дог эцар чу а сецош, собаре а хуьлуш, хьехар а деш, хьайна тӀехь масал гойтуш, Деле доӀа а деш, и дика кхиор доьхуш, кхин цу тӀехь хан дӀа а луш цу хӀуманна. Цу хӀуманна хан кара а еш, дуккха дай-наной, доьзалхо кхобуш ду шаьш бохуш долчу дай-наной, хан ца хуьлу, сахьт, хӀунда дуьйцур дара, ах сахьт, муха дуьйцур ду, 5 минотта шен доьзалхочуьнга охьа а хиъна, цуьнца вистхила, цуьнца марзо эца, цуьнца йойуш йолу хан яйа, деккъа хьан охьахаар цуьнца царна даиман хьехарш хила деза бохург дацара, и хьехарш мелхо а хьан барамал сов довлахь, уьш зене агӀора а доьрзу. Хьан цуьнца марзо яр эца еза цу доьзалхочун царна хьан хила еза. Охьахаа хан яр хьуна цуьнца каро еза. Ловзар тӀедалахь, и ловза а хьуна хан яр, велавала, дагардийца, цуьнга шена хьоьга дагардийцийта хан яр хьан хила еза. А тахана адамийн дахар, дукха долуш дай-наной дахар, массеран аьлча а харц хир доцуш, массеран аьлча а дукха чӀогӀа харц хир доцуш, дуккхачеран долуш долу дахар, доьзалехь долуш долу дахар, дийно сарралц балхахь. 10 сахьтехь болх бина цӀа веана ша. ХӀинца цхьа жима телефон чу хьажа а веза, дӀавала вист, бахала гӀо ма е, дӀадаха суна хьалхара и бераш, олий лохкуьйсуш дехьа чу бохкий, шен неӀ дӀа а къовлий, шен телефон кегай дӀавуьжу. Кхана Ӏуьйранна хьалха туьйу балха. Юха суьйранна хьан цӀа веача юха иза кула, дӀадолу, гучара долу, ара долу, дӀабаха, дӀавижа вита со, ма яй цунна гӀо, олуш дӀа а лохкий, неӀ тӀе чӀогӀий, шен телефон кегай дӀавуьжу. ХӀун лелош ву хьо? ХӀара хӀун дахар ду хьан? ХӀун дахар ду хьан? Кху кепара долуш долу хӀара дахар? ХӀун пайде дахар ду хьан иза? Я хӀун марзонца дахар ду хьан? Доьзал кхобуш ма ву со, дийно сарралц болх беш, сарахь чу веаш, садаӀа дӀатовжа, наб я садаӀа, телефон чу хьажа, зӀене ваьллачун жоп дала, хан ца еза суна, сайн хӀуманна а ца еза суна хан, хӀокхарна хӀорш кхаба гӀерташ лелаш вай со-м, дийнахь 10 сахьтехь болх бина чу веана вай со-м. И цунна 10 сахьт оьшуш дац хьуна цу доьзалхочун, хаалахь. Цу доьзалхочун ахь гайчу кхош шена йохьуш йолчу хӀуманал а чӀогӀа оьшуш ду хьуна хьоьгара хаза дош. Хьо велавелла къежина, хьо гар, хьо ахь шена деш долу хьехар, я ахь шега ша дуьйцучуьнга ахь ладугӀуш хьо охьахиъна ша дийцина валлалц, ахь телефон чуьра хьала а ваьлла хьо, леррина ахь цуьнга охьахиъна, ахь ладогӀар, и ду хьуна цуьнан оьшуш дерг. Ахь гайчу кхош шена йохьуш ерг юй, иза цуьнан тоххара йицлур ю хьуна. Цуьнан йицлур ю хьуна иза. КхидӀа сов дийца а ца оьшу, хьайга хьажахь. Хьайн дас-нанас хьо жима волуш, Мел къахьегна, хӀинца хьо ден-ненан метта хьо дӀахӀоьттинехь, кхетар ву хьо. Мел къахьегна цу дас-нанас, хьо меца ца вита гӀерташ, хьо бевкъа ца вита гӀерташ, хьуна оьшург латто гӀерташ, мерзаниг хьуна яа гӀерташ, мел къахьегна, мел хийла букъ сатталц болх бина цара, мел хийла кӀад баллалц, хьох баллалц къахьегна цара, хьуна мерзаниг яа гӀерташ, хьо меца ца вита гӀерташ. Амма хаттар ду сан муьлххачуьнга а, хьайн жималлехь цу дас-нанас хьайна яийна йолчу юучух хьайн дагахь лаьттинарг дийцахь, цхьанний дехар дац цунах дийца, нис ца хьуна. Нис ца хьуна, хьуна тоххара дицделла, хьуна ахь дӀакхоьссина нехаш юкъахь лаьттинарг ду иза хьан коьрта чохь. Хьан коьрта чохь нехаш юкъара а дӀадаьккхина иза, и нехаш а дӀакхиссина хьайн коьрта чуьра, тоххара дӀадаьлла долу хӀума ду иза. Амма хьуна дагахь лаьтташ ду хьуна, муьлххачунна а хир ду хьуна дийца, муьлххо схьаваьккхича, я дикачу агӀор, я вочу агӀор дийца, шеко йоцуш муьлххачунна а хир ду, хӀинццехь а дийца, кийча лаьтташ, хьайн дас-нанас хьо жима волчу хенахь, хьайца лелийна долчу цхьа хаза хӀума, я хьайца лелийна йолу цхьа вон амал, хӀокху агӀор а, цу агӀор бен яц хьайна, хьайн ерг йийцахь аьлча, я хӀокху агӀор дийцина, я вукху агӀор дийцина дийца муьлххачунна а ду. МаьӀна хӀун ду цуьнан? Цу хьан доьзалхочун ахь шена юург гайчу кхосса йохьуш йолчу хӀуманал а чӀогӀа оьшуш ду ахь шеца оьцуш йолу марзо. И ахь шеца эцна йолу марзо велла дӀаваллалц, ахь и марзо эцахь а, ахь и марзо ца эцахь, и ца эцар а велла дӀаваллалц цуьнан даг чохь лаьтташ дерг а ду. Цуьнан коьрта чохь лаьтташ дерг а ду иза. И дикачу агӀор хиллехь, цуьнан цунах хазахетарца и дагахь долуш даиманна, даиманна иза накъосташца, нийсархошца вовшах кхетчохь и дийца а дуьйцуш, нахана масаллина и дала а деш, шен да-нана шеца муха дара, шайн доьзалехь шаьш мел хаза Ӏийна, мел мерза дара, и дийца а дуьйцуш, и дийца а лууш, шен и дийца шега ладогӀа стаг а везаш лаьтта. Вочу агӀор хиллехь, и вон агӀо а лаьтта иштта цуьнан коьрта чохь. Цхьаволчо и вон агӀо шен да-нана дукха бохуш ца юьйцуш, шегахь къайла а кхоьхьур ю, кхиволчо и вон агӀо цхьанна кхин генара ойла ца еш, я шена уллерчарна юьйцуш а латтайо, амма йийцахь а, ца йийцахь а, цуьнан коьрта чу дӀа ма ца йолу иза. Цуьнан коьрта чохь-м лаьтташ ду иза. Амма цуьнан коьрта чохь ца лаьтта хьуна цкъа а жима волчу хенахь, жима волчу хенахь ахьа балха ара а ваьлла, цхьана буьйсанна шена езаш йолу цхьа мерза хӀума, масала, ахь шена, хьоьгахь ахча а ца хилла, ахь шена ца эцна йолу и мерза хӀума, цуьнан тоххара дицделла хьуна, кханнехь дицделла хьуна цуьнан иза. И ца лаьтта хьуна цуьнан коьрта чохь. Цуьнан коьрта чохь лаьтташ дерг ахь шена тохар, ахь шена мохь яккхар, ахь шена дов дар, ахь ша аракхоссар, хьо шен неӀ тӀе а къевлина, хьо шех гена валар, ахь хьайх баьккхина болу чам, иза лаьтта хьуна цуьнан коьрта чохь дукха чӀогӀа. Иза лаьтта хьуна цуьнан дӀадиллина, лаьтта хьуна цуьнан лиъча шега иза дӀа а ца даккхалуш. Цундела нийса доьзалхо кхиавар дуккхачарна моьттуш долу, цуьнан гайчу кхуссург ахь латтор дац, я улле а дац. Иза хьуна Далла хьалха хьуна тӀехь долу ваджиб ду, хьан декхар ду иза, хьо латто дезаш ву иза, и ахь латтадар цхьаммо бан тамаш бац, я ахь дозалла дан дезаш, ахь корта айба безаш, я ахь и динера аьлла хьуна цхьа месал хила везаш хӀума а дац, хьо латто дезаш верг ву иза. Хьайн хӀусамнанна, хьайн доьзална хьуна тӀехь долу декхар ду иза, ахь и динера аьлла хьуна цхьа баркалле хила везаш доцуш, хьуна цхьаммо хьо хьесто везаш доцуш, ахь латто дезаш долу хьайн тӀера ваджиб ду ахь кхочушдинарг. Хьайн ламаз ма-дарра, ахь ламаз динера аьлла, ас баркаллаш бала дезаш ду хьуна. Иштта ду, ахь доьзалхо кхаьбнера аьлла, ахь хӀусамнана кхаьбнера аьлла, царна оьшург латтийнера аьлла, царна тӀейоха, чубаха, гайчу кхосса, Ӏа меттиг ахь латтийнера аьлла, хьуна баркалла бала дезаш ду ас, я цара бала дезаш ду хьуна, дац, хьайн тӀера ваджиб ду ахь кхочушдинарг. Цхьанна цхьа а доккха хӀума дац, цхьа а тамаш бан хӀума дац ахь динарг. Дала хьайна тӀедиллина долу ваджиб ду-кх лаххара ахь кхочушдинарг. Амма и доьзалхо, дика доьзалхо хьо везаш валахь, дика доьзалхо кхиа лууш хьо валахь, марзонца хьо хила лууш валахь шайн доьзалехь дахар, тӀаккха ахь дан дезаш дерг цу хӀуманна хӀорш дацара. ХӀорш а хьайна тӀера декхарш ду ахь уьш кхочушдахь ца дахь а, ахь уьш кхочушдахь ца дахь а. Амма кхидӀа вукху йолчу агӀонна ахь кхочушдан дезарг, цу доьзалца хьо охьахаа хьуна хан караяр, царна хьехар дан, царна дин дийца, царна дин довзийта, хьайна ца довзахь и дийца, хьеха, и хьоьхучий, и Ӏамочий бахийта, цаьрца охьахиъна, цара дуьйцучуьнга мел кегий уьш балахь а, хӀинца мотт Ӏамбен уьш бацахь а, цаьрга ладогӀа хьуна хан караяр, цаьрга ладогӀа, цаьрга ладогӀа, хьан собар хьоьгахь хилар, и ду оьшуш дерг. Гиний шуна хийла дай-наной арз, я дуккханна тӀехӀоттаделларг а хир ду иза арз ца дечеран, доьзалхо шен пхийттара ваьллачул тӀаьхьа волу доьзалхо мухахула дукха хьолахь. Мухахула дукха хьолахь цу пхийттара ваьлла волу доьзалхо шен десна-ненца, дас-нанас цхьаъ хаьттича, хӀа, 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 кхин сов цхьа жоп дац. Кхин сов робот санна, хӀа, хӀа, хӀа. ТӀаккха цхьа хӀуманах дийца дезаш дерг далахь а, уггар чӀогӀа кепара доцу, Дийца мел иза доцу кепара дуьйцуш доцу дешнашца, шен цхьа хилла долу, доьжна долу хӀума дас-нанас цунах дерг хаьттича, шена дага а деана, шен бала а кхаьчна, дега-нене и дийцарам дуьйцур дац вай. Цу дас-нанас хаьттича, царна жоп ца делла, ша ца валарна жоп лучу хенахь, гӀехь веза а веш, хьаьжа юкъахь шад болуш лаьтташ, уггаре доцу дешнаш лоху, и доцу дешнашца дуьйцу, дӀахададо къамел кхидӀа дан а дац. ХӀинца къанделлачу хенахь цу дений-нанний лаьа, цу доьзалхочунца шен са даллал лаьа, марзо эца, цо шеца къамел дан, и шеца охьахаа, шеца дагардийца, ша воьду-вогӀу меттиг йийца, цу дений-нанний лаьа, са даллал лаьа царна иза. ХӀинца дуьне бахам ца оьшу царна, хӀинца цхьа хӀума ца оьшу царна, шен доьзалца йолуш йолу марзо оьшу царна, хӀинца хьуна и гур яц. ХӀинца ахь са ма тийса цуьнга. ХӀинца хьуна гур яц иза. И эрна дерг ду. Хир доцург ду иза. Нислур доцуш дӀадаьлларг ду иза. А хӀунда? ХӀунда? ХӀунда ду хаттар хила ца деза, хӀунда хаттар кхолладала ца деза? Ахь ма кхиа вара ву хьан доьзалхо. Ахь муха кхиийнера? Жима чохь хьоьга дийца лууш вара, жима бер гиний шуна, кхуьуш долу мотт Ӏама доладелла долу, кхаа, диъ, пхиъ шаре даьлла долу бер дийца лууш, дийца лууш. Цунна и дийцарш кхача а ца до, цо ша шена дага а оьгӀуьйтуш дуьйцу, дийца лууш ду иза. Ахь хӀун до? Хьо телефон чохь ву, хьан йиш яц цуьнга ладегӀа. Валла, йиш яц, дегӀа долу, гучара долу, ма егӀов. Хьан йиш яц цуьнга охьахиъна 5 минотехь ладогӀа. ХӀинца тӀаккха цуьнан йиш яц хьоьга ладогӀа, хӀинца ахь бехк ма биллахь. Цо шен дагахь, ахь шеца лелийначуьнца аьлла хьуна бекхам беш лелош дац иза. Цуьнан ахь лелочуьнца амал иштта чу йижна, хӀинца хьоьга юха каглур йоцучул амал ю иза. Хьоьга хӀинца юха дӀанислур йоцучул амал ю иза. Ас дош ло хьуна, и доьзалхо кху балхах ша кхетча а, цуьнга атта нислуш йолу амал яц хьуна цул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча цуьнан шен йоцучул марзо цуьнга ца дало иза, метта ца хӀоттаело цуьнга иза. Яц цуьнан марзо жима чохь дуьйна ахь чу йиллина ца хиларна, хьоьгара гина ца хиларна, хьоьгара схьаэцна ца хиларна, яц цуьнгахь и марзо. Цундела хӀинца воккха хилча и доьзалхо ша кхетта хила а там бу, цуьнан хууш хила а там бу, динан агӀор дуьстича а, девзаш хила а там бу, хьуна и марзо езий, хьоьца и марзо эца лууш хила а там бу цуьнан. Цуьнга ца дийцало-кх иза. Ца дийцало-кх иза цуьнга. Хийла, хийла баккхийчаьргара хаза ма хеза вайна, хийла баккхийчаьргара хаза ма хеза вайна. Дега-нене вистхилар аьлча, и ца далуш и хӀума. И ца далуш и хӀума, и ца дан муьлхха хӀума дийр долуш, муьлхха хӀума тӀелоцур долуш. Бахьана хӀун ду? Бахьана цу жима чохь дуьйна дас-нанас цуьнца ца яийна йолу хан ю. Цу дас цуьнца ца яийна йолу хан ю. Цуьнга ца дегӀна долу ла, хӀинца цуьнан хьоьга а ца доьгӀу и ла. Цуьнан хӀинца хьоьга а ца оьшу, хьоьгара а ца оьшу иза. Цуьнан хӀинца жима чохь цуьнан дийца лууш хенахь, цуьнан дерриге дийца лууш хенахь, хьуна каро езаш яра и хан, цо дуьйцуш дерг цхьа а пайде хӀума дацахь а, цо хӀун пайде дерг дуьйцур дара хьуна. ХӀинца ворхӀара валар долуш волу доьзалхочо хьуна хӀун пайде дерг дуьйцур дара. Амма цуьнан ладогӀа лега деза. Цуьнан уггаре дийца лууш йолу хан ю, дерриге дӀалуш йолу хан ю, схьаоьцуш йолу хан яц, лергахула схьаоьцуш йолу хан яц, ахь дечуьнгара масал оьцуш йолу хан ю. Амма дийцар аьлча, дийца лууш йолу хан ю, хьуна ладогӀа хан каро дезаш ю. Со дийно сарралц болхахь ву, цуьнан оьшуш бац хьуна хьан болх. Цуьнан ца оьшу хьуна хьан болх. Цу хьан балхах цо хьуна баркалла эр дац хьуна, хаьий хьуна. Цу хьан балхах, цу хьан доьзалхочо цкъа а хьуна баркалла эр дац хьуна. Аьллий ахь, эр ду-кх вай, хаттар хьоьга хӀоттадо-кх вай. Ахь аьллий хьайн дений-нанний, мел баркалла аьлла ахь, жима чохь цара суна мел къахьегна, я мел бала кхаьчна хьан, овлийша, ойла йийша, дойша хаттар шига, муьлхачун бала кхаьчна вайх, муьлхачун кхаьчна вайн бала, хьуна дага ца йогӀуш йолчу хьан жималлехь, хьо кога а вогӀуза мотт Ӏамаза волчу хьан жималлехь, я хьо ворхӀара валаза йолчу хьан жималлехь, хьан дас-нанас хьо кхаба гӀерташ, хала хенаш ма яра уьш, масала, цу хенахь дерг. И дас-нанас хьо кхаба гӀерташ, хьуна юург латто гӀерташ, тӀеюхург латто гӀерташ, хьо ишколе вахийта хьуна гӀайгӀа беш, муха къахьийгира, хӀун белхаш дира, и болх карош, ца карош, и тӀаккха и карийнехь а хала болуш боцуш, муха лелийра ахь аьлла, муьлхачун кхаьчна цу хӀуманца бала? Муьлхачо хаьттина шега дений-нене охьа а хиъна цунах дерг, муьлхачо хаьттина, цхьаммо айбийша куьг ас хаьттина алий? Муьлха ву цу хӀуманца бала кхаьчна? Иштта хьан доьзалхочунна кхочуш бац хьуна ахь лелийначуьнца бала. ХӀинца ахь вала хӀотталц беш болу болх буй, цуьнан оьшуш бац иза. Цуьнан бала бац хьан балхаца алий. Цуьнан хьоьгара оьшуш дерг ахь шеца оьцуш йолу марзо ю. Цуьнан ахь шеца оьцуш йолу, ахь шеца йоккхуш йолу хан, ахь шега ладогӀар, и ду цуьнан хьоьгара оьшуш дерг. Важа дерг, и мацалла а цо ловр ю хьуна. И беркъа хилар а цо ловр ду хьуна. И иштта хила деза бохург дац. Болх, некъ дерриге охьакхоссий, Ӏе бохург дац доьзалхочуьнца. И бохург дац, амма хьайн болх, некъ лелошшехь, хӀокху хӀуманна а хан ю хьан хила езаш, хан яц бохург дан а доцуш. ХӀокху хӀуманна а хила езаш ю хьайн хан. Иштта ахь хаьттина ма ца хиллара, я хьуна дагадогӀуш хьан бала кхаьчна а ма ца хиллара, жима чохь хьо кхаба гӀерташ цу хьан дас-нанас, хьоьца хӀун къахьийгира аьлла, хьуна дагадогӀуш а хьан бала кхаьчна а ма ца хиллара, И ахь хаьттина а, хьан бала кхаьчна а доццушехь, хьуна дагадогӀуш ду-кх, цу дан, и да-нана хьоьца цхьаьна хьо жима волчу хенахь муха дара, цара хьоьца муха марзо эцара, цара хьоьга охьа а хуьйна хийла воккхачуьнга санна, цо хьоьга муха ладогӀара, я хийла хаза къамел царний цо хьоьга муха дора хьехар, да-нана хӀунда дуьйцур дара, до шен лулара воккхачу стага шега дина долу хьехар а цхьаьна, жимачохь гуттар а шен жималлех шена дина долу хьехар а цхьаьна ца лаьтта хийлани дагахь лаьттина цо дуьйцуш ца хезна вайна. Хуьлуш ду цу тайпа дерг. И ду цундела адаман оьшуш дерг а. И ду адаман оьшуш дерг а. Цу доьзалхочун дега-ненера оьшуш дерг а и ду. И доьзалхо нийса кхиаво, нийса кхиаво ахь, дика доьзалхо кхиаво ахь яйа езаш йолу хан а, хьан бала кхача дезарг а и ду. Ткъа цу юкъахь уггаре коьрта, и хьан бала кхаьчча кхидӀа хуьлу иза, ахь дин агӀо цуьнан сагатдар, дин агӀо цуьнан хӀун девза, хӀун ца девза, ца довзахь, хьайх хьехна, хьеха ца хаахь, хьоьга хууче и доьзалхо вигна, Ӏамадайтина, хьан бала кхача дезарг дара иза, нагахь дика доьзалхо хьо везаш валахь, Далла муьтӀахь волу доьзалхо везаш хьо нагахь валахь, тӀаккха хьан бала кхача дезаш дерг дара иза, ахь сагатдан дезаш дерг дара иза, хьуна довза дезаш дерг, ахь къахьега дезаш дерг дара иза, ахь хан дӀаяла дезаш дерг дара иза, ишколе дин кӀирнах, дин кӀирнах ишколе вахийта цу доьзалхочух къа ца хета, амма шин дийнахь кӀиранчуьра маьждиге ваийта, маьждиге ваийта шен Делан динах дерг довзийта, и Ӏамадан доьзалхо ваийта къа хета цу дений-нанний. ЧӀогӀа къинхетам хьаллаьцна цу дений-нанний, аццехь бакъ боцуш болу, йицалц хилла боцуш болу. Дин кӀирнах Ӏуьйранна уггар цуьнан наб марзъеллачу хенахь набар хьокхуш и доьзалхо дӀавахийтина, букъ саттош гитӀоьрмиг боьллина чу и кригаш йоьхкина, дӀавахийтина, дино сарралц и цигахь вацо, къа ца хета, бӀаьрг нехар ца дугӀу, мелхо а шайн дагахь, шаьш деш дерг доккха хӀума а хеташ, ду иза, хила дезаш дерг а ду иза. Делахь а, важа агӀо йицйина деш делахь, тӀаккха доккха хӀума дац хьуна иза. ТӀаккха балан хӀума ду хьуна иза. ТӀаккха балан хӀума ду хьуна иза. Дуьненахь а, эхартахь а хьуна уггар хьалха балан хӀума ду хьуна иза. Ас кепара, дино сарралц ша ишколехь и валлош, и къинхетам хьал ца лаьцна цуьнан. Амма цу кӀиранчуьра, цу ворхӀ ден юкъара ши де, Делан дин Ӏамо ши сахьт даккха вахийта, иза чӀогӀа дазло и хан ца гӀо, дин кӀирнах ишколехь чекхваьллина шин дийнахь садаӀа йиш ца хилча, къа дац цу беран, дера ду. ЧӀогӀа къа ду. Цералла а чӀогӀа къа хьан ду хьуна. Цералла а чӀогӀа къа хьан ду хьуна, церан къа дац хьуна. И церан къа дуй хьуна хуур ду хьуна, хӀинца цхьа 10-15 шо ма даьллехь, хьо вогӀур ву хьуна тӀаккха юханехьа. Хьо вогӀур ву хьуна юха, хӀинца уьш маьждиге муха балур бара те бохуш. Сан доьзалхочо ламаз хӀун деш дийр дара те бохуш. Сан доьзалхочо динехь дерг муха лардора, хьарам-хьанал муха къастор дара те бохуш. ТӀаккха юха вогӀур ву хьо. Хьо хӀинца тӀаьхьависина ву, ахь бехк ма билла. Хьо тӀаьхьависина хӀинца. ХӀинца хьо дукха геннахь ву, дукха геннахь бисна хьан цӀерпошт хӀинца. ХӀинца вай дан хӀума дац. ХӀинца хьоьга дан дезарг дуьйцур-м ду, хьоьга далур ду бохург и-м бакъ дац. И ду хьуна хилларг. И ца хиллачунна хир дерг а иза ду, хуьлуш лаьтташ дерг а, и хуьлучух масал ца эцарна, эхь тӀебогӀучарна хуьлуш дерг а и ду. Цундела и дика доьзалхо кхио везаш вара. И дика доьзалхо кхио цуьнан хан каро езаш яра. Ша Ӏамийна, Ӏамоче вахийтина, цул тӀаьхьа цу доьзалхочуьнца оьцуш йолу марзонца, цо дуьйцучуьнга динаца дерг и дацахь а, цо дуьйцучуьнга ладоьгӀна, и кхио везаш вара, и цуьнан хан каро езаш яра, цу марзонна хан хила езаш яра, цуьнан динаца хӀун девза, хӀун девза, маса дина ахь тӀаьххьара хаттар хьайн доьзалхочуьнга, динахь цуьнан хӀун девза хьожуш, динахь цуьнан ур-атталла дин бахаш мукъана девзий хьожуш. Дин бахаш мукъана ислам дин, ислам динера ву ца бакъахь хьо хьайн дайшкахь дуьйна хьайн доьзалхо, тӀаккха цу хьайн доьзалхочун ийман бахаш бийцахь аьлча, исламан бахаш бийцахь аьлча, и бахаш царна хаа ца хаьа хьожуш хаттар тӀаьххьара маца дина ахь. Маца ладоьгӀна ахь цара деш долуш цу хаттаре, маца доьгӀна ахь ла тӀаьххьара дийцахь цунах дерг. КӀезиг карор ву хьуна ладоьгӀнарг. Цундела дӀахьажа хьо вай цӀахь гӀали юкъахь, вай гӀали юкъахь вай цӀахь лелаш болу кегийрхой хоьттуш, къанбеллачу нахе хоьттуш, ислам динан рукнанаш маса ю дийцахь аьлча, цу хаттаран жоп ца карош, цу хаттаран жоп дала стаг ца карош, гӀали юкъахула, цхьана юьртахь хилча кхечу кепара хир дара иза, гӀали юкъахула лелаш бу кегийра нах, нахана тӀелелаш. Ислам динан пхи рукн, ислам динан пхи богӀам бийцахь аьлча, и хууш стаг вац, ойла е аша. Ойла е аша. Цецвала хӀума а дац. Цецвала хӀума а дац, хӀунда аьлча мичахь бу и дай-наной и хаийта гӀерташ болу, цуьнца бала кхочуш болу, цу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш болу, я и къахьоьгуш бетта и доьзалхо вахийтина, цу хӀуманца бала кхочуш долу да-нана мичахь ду? Царна Дала къинхетам бойла, уьш дӀабевлла, уьш хьалха заманашкахь дӀабахана, уьш ша латтах бахана тоххур, церан даьхкаш бен дисина хӀума а дац, уьш ша чекхвевлла, латто йиъна нӀаьнеш, дӀабевлла уьш. ХӀинца леха безаш бу цу тайпа долу да-наной. Цундела хьал иштта ду-кх. Ислам динан ойла еш, ша бусулба ву бохуш, шайн дайшкахь, варий дайшкахь дуй бусулба ву бохуш болчу нахана юкъахь ислам динан пхи рукн йийца, ислам динан пхи богӀам бийца аьлча, и бийца хууш стаг карош вац. И бийца ца хууш цхьа стаг хилча дара иза дин къоман эхь. А хӀокхахь и бийца хууш цхьанна, шина, иттанна тӀе вахча стаг карош вац и бийца хууш. И дийца хууш, цуьнан жоп дала хууш. Иштта ду хьал, цундела вайн тӀехь лаьцна долу хьал а ду иштта, доьзалехь, доьзалшкахь долуш долу хьал а ду иштта, доьзалшший, шайн дайшна-наношна йолуш йолу юкъаметтигашший хьал а ду иштта, иштта ду хьал, цундела и да-нана деллачул тӀаьхьа цу доьзалхочун, цу дес-ненас кхочуш болу бала, до нахе хӀума ца алийта, Делан дуьхьа бохуш дерг ца хуьлу хӀокхахь. Нахе хӀума ца алийта, наха лелош дерг лелийнарг хилархьама, цхьа жӀаьла санна дӀа ца воьллина аьлла, цу кепара нахана юкъахь олуш хиларна, и цу тайпа дерг шена ца алийта, и эхь шена тӀе ца даийта, и да-нана делча, дукха чӀогӀа реза а воцуш, и ша луш долу, и цуьнан тӀера юьсуш йолу бежанна, и ша муха лур дара ца хууш, и уггар йора, уггар озаниг эца а гӀерташ, оьций и сагӀа доккху. Юха цул тӀаьхьа цхьа шо даьлча, да велла шо кхаьчна, нана елла шо кхаьчна, олий, велла ма вала хьо, дин шарахь цкъа дагавеана хьуна да-нана. Ахь кхиа ма вара, ву хьан доьзалхо. Ахь кхиа ма вара, хьо шарахь цкъа дагаваа хьакъ долуш варий, кхин сов метте вацара. Цундела ахь кхиа ма вара, шарахь цкъа дагавеана цунах, доккха хӀума ду-кх шарахь цкъа цо хьуна тӀера сагӀа даккхар. Кхин сов хьо дагаваа, ахь ца кхиийна иза. Кхин сов цуьнан хьо эша, хьоьца бала кхача, ахь ца кхиийна. И шарахь цуьнан хьо дагавеана а вацара, ма-дарра аьлча. Нахе бехк ца биллийта даьккхина ду цо хьуна и шарахь сагӀа, шо даьлча шо кхочу сагӀа. А дац бахахь, дац бахахь, ши шо кхочучу хенахь доккху и сагӀа. 10 шо кхочучу хенахь. Да велла 10 шо хьан даьлча, оцу 10 шарахь хӀора шарахь даьккхиний ахь и сагӀа, и даьккхинчуьнга хаттахь, масала, ца даьккхина хьуна. КӀеззиг карор ву хьуна и даьккхинарг, оццул бала кхаьчнарг. КӀеззиг, чӀогӀа кӀеззиг карор ву хьуна. И цхьа шо кхочуш дерг и наха лелош долун дела. Наха бехк буьллур бу, цундела доккху. А кхин сов хьо дагаваа кхин хьакъ вацара, кхин вицвелла хьо тоххур. ХӀунда? Ахь иштта кхиийнера. Ахь кхиа ма вара ву-кх. Ахь дикачу агӀор кхиийнарий, цо хьуна сагӀа хӀора дийнахь доккхур дара. Хьуна тӀера охьатоха бежанаш цунна хӀора дийнахь яцахь а, цо сом делла, цхьа копейка елла, цо хьуна тӀера сагӀа доккхур дара. Цо и елла шен цхьа кепек хьуна тӀера шен яцахь а, цо шен доӀанехь хьо вицвийр вацара цу сагӀаналла, цу цхьа кепалла, цу миллионашкалла, ахь цунна тӀера луш долчу, цуьраралла а деза долу, воли долуш долу, ахь деш долу диканца, цунна деш долу гечдарца доьхуш ахь деш долу доӀа, цо шен доӀанехь хьо вицвина хир вацара. Цо шен цхьа а ламаз дахийтина хир дацара, цкъа дина а хьуна доӀа ца деш. Цкъа дина а хьуна доӀа ца деш, цо дем хӀетте далийтина а хир дацара, ахь динехь, суннатехь, нийса кхио ма веззара, Делан динца, марзонца, цу марзонца ахь кхиийна и доьзалхо хиллехьара, тӀаккха хир вацара цо хьо вицвина. ТӀаккха шарахь лаьттар дацара цуьнан хьо дага ца вогӀуш. И шарахь дагавар цхьана кхечу хӀуманна а долуш хир дацара цуьнан цу тайпа дерг. Цуьнан хьо дагахь даиманна а хир вара, хьуна сагатта даиманна а хир вара, хьо доӀанехь даиманна а латтор вара цо, хьо дикачехь хуьлийла даиманна а луур дара, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна пайде дерг лоьхур дара цо шена динаца шена ца довзахь а, и дин девзаш хьоьжуш, шен ден нанне хӀун дика дийр дара ша. Пайхамар асхьабаш тӀебогӀуш пайхамаре ма кхеттара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен нана елла, да велла, ша цунна тӀера хӀун дича дика хир дара, ша цунна тӀера муьлха Ӏамал йича дика хир дара. Ойла ехьа, муьлха Ӏамал йийр яра техьа ша цунна тӀера бохуш цара гатдо са, хӀунда аьлча иштта кхиийна уьш болун дела. Иштта ахь кхиа бахь хьайна йиша а хир бу. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Иштта цул тӀаьхьара йолу меттиг я хьал доӀанна жоп луш долу. Гаттонехь волчо дина долу доӀа. Цуьнан дерг дуьйцу вайна АллахӀа Къуръан чохь: «أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء». Мила ву ткъа гаттонехь волчо динчу доӀанна жоп луш верг, «ويكشف السوء», вон дӀа а доккхуш верг, дӀа а ойбуш верг, мила ву ткъа и АллахӀ воцург? АллахӀ Ша ву бохура гаттонехь волчо дина долчу доӀанна жоп луш верг. И цу гаттонехь, цу гаттонера и хьалха воккхуш верг Ша ву хьуна. Цо дина долчу доӀанна жоп луш а ду хьуна. Ткъа и хьал, и гаттонехь хилар дуьненан хьолах дерриге агӀонца дог диллина, кхин кху дуьнен чуьра шена кхача дика а дац бохуш дерг, и тептар дӀа а къевлина, деккъа цхьа Деле бен ца йисина шен меттиг аьлла, цу Деле дехначун АллахӀа жоп ца луш вуьтуш ваъ вац цкъа а. Хила йиш йолуш дац цу тайпа дерг. «أمن يجيب المضطر إذا دعاه». Гаттонехь волчун жоп луш верг мила ву ткъа, цо шега дехчахьана? Амма и доьхуш верг мила ву алахь ахь цкъа уггар хьалха. И гатто тӀееача Деле доьхуш верг мила ву? Деккъа цу Деле тевжаш верг, деккъа цу цхьа АллахӀе воьрзуш верг, цу АллахӀана шена юкъа кхин цхьа а ца хӀиттош, цу АллахӀана шена юкъа кхидолу хӀуманаш Ӏаддуьтуш, дуьнен чохь, дуьненан агӀонаш Ӏаддуьтуш, деккъа цу АллахӀе воьрзуш верг. Нахера гӀо, муха даржера гӀо, я ахчанца долу гӀо, кхидӀа дерг, дерриге хӀума Ӏад а дитина, деккъа сан цхьа АллахӀ ву, сан цхьа АллахӀ ву, суна тӀееанарг гатто ю, сан гаттонна жоп луш верг, и Далла ницкъ кхочуш верг, и Далла комаьрша а верг АллахӀ ву аьлла, цу АллахӀе воьрзуш верг дукха ца хуьлу. Верриге а ца воьрзу цу кепара АллахӀе, амма вирзинчун жоп АллахӀа ша луш ду хьуна боху. ДоӀанна жоп луш йолу меттиг ю иза. Мелхо и гаттонехь волчо деш долу доӀа цунна гуттар а чӀогӀа даггара хуьлу иза. Кхин хуьлийла доцуш чӀогӀа даггара хьал долу цуьнан и дешнаш. И бала цуьнгахь болуш болу, тӀееана йолу хало, гатто чӀогӀа мел хуьлу а, цуьнан чӀогӀа даггара хьал долу и ша доӀанца деш долу дешнаш. ХӀокху кепара цо дина долчу доӀанна иза чӀогӀа кхоьссина долу Ӏад санна бу. Иза жоп ца хила йиш йоцуш. Иза и Ӏад ахь кхоьссина долу цуьнан чӀу, и дӀа ца кхета йиш йоцуш. И ахьа хьажийначий дӀа ца кхача йиш йоцуш. Иза ахь нийсал цуьнан нийса ца хила йиш йоцуш дерг ду. Иза ахь АллахӀе хьо вирзичхьана гатто тӀееача, цу гаттонехь волчун жоп луш, уггаре чӀогӀа, уггаре чӀогӀа доӀанна жоп луш йолуш йолу меттиг, уггаре чӀогӀа сатийса болуш йолу меттигех цхьаъ ю гаттонехь волчо дина долчу доӀанна жоп. АллахӀа цу доӀанашна жоп деллачарах дойла вай, АллахӀа къинхетам бинчех дойла вай, АллахӀа къинхетам бойла вай массеран дайшна-наношах, дийна болчех, беллачарах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد.